Cin. Uda ko nak ngecek ampek mato je, Cin, sabananyo mah. Yo, biaso lah ampek mato nyo. Kecuali kok tigo mato Uda, yo lah limo mato ngecek nah. Ndak, ko Uda serius bana ka Cin sabananyo. Uda serius buat taruih. Uda nak ngecek serius je, Cin, sabananyo mah. Lah tu dah. Ko, Cin, eh. Lah sakian lamo wak puleh, Cin, ah. Lah baco bakondiak-kondiak wak, eh. Ilia mudiak, ilia mudiak, sae taruih. Sagan nak dek urang sabananyo mah. Tu baa caro lai? Sabananyo Uda nak malamar Icin lah. Bukannyo Cin ndak namuah, Da. Tapi kahidupan Cin model iko nyo. Rumah buruak, abak lah gaek, mamak ndak lo ado doh. Tu baa caro? Uda ko, Cin, ah. Lai namuah manarimo Icin apo adonyo se, Cin. Ndak mamandang harato Uda doh. Iyolah, kok kareh juo ati Uda, tamui se abak beko. Ah, jadilah, beko sore Uda ka rumah Icin dah. Jadi, Cin tunggu se di rumah deh. Ah, deh, Cin. Bak. Ha. Cin nak ngecek samo Abak. Ngecek. Dulu-dulu kau ngecek eh, den. Ah, kau kecek kan? Iyo, Bak, sensa se, Bak. Yo, ngecek lah, nak kau kecek kan. Kau pitih, kau minta den, ndak ado pitih. Ndak ado pitih. Kau pitih ka pitih se. Lai ndak minta pitih doh. Tu manga? Dantan nan keceknyo lah kamari. Anton ma ko? Cucu Icin. Buliah kau doh. Iyo. Nga nyo kamari. Kamari sagan awak ka iko rumah. Nga nyo kamari juo ka diagiah minum. Ndak, bia ndak minum sajo, Bak. Deh, sagan awak sini sakali ka ma. Kalau ndak diagiah sajo, labuang lagi gulo tiak ba, deh, siap lah. Ini bagai-bagai sajo, Bak, ngah. Tidak lah, aduh. Bia ndak minum sajo, ndak ngarti keadaan. Abak pidak bapitih. Tu jam bara nyo kamari? Antah lah kamari nah. Lah, den tunggu lah. Ah, ko lah nyo, ah, ko lah. Iyolah. Nah, tu nyo, Bak. Assalamualaikum. Salam. Salam. Gak. Eh, Cin. Bagai ang kalian. Den nampak cincin, tantang kayak bantuak bagai ang kalian. Ko sia ko? Iko yang bali Cin tu, Kak. Iko nan bali Cin, Kak. Bak. Udah basalah nah, den. Abak dah siap-siap, Bak. Nah, siap-siap, den. Kau buang dia lah. Sila-sila mulai tu. Yo, wak karajo samarang ni, mari masuak nyo, Bak. Bidang rondot. Matang wak karajo, wak bae duduak, wak matang urang marondot. Aneh buatnyo. Oh, gitu. Tu makasuk datang kamari mangang. Tak jatuh dulu. Ambiak kurisi cincin ibo jadi, eh. Tu manga makasuk kadatangan kamari manga. Yo, awak nak malamar anak abak. Malamar anak den? Iyo, Bak. Kok malamar anak den ni kada den model iko nyo. Bukan den malarang ndak, bukan den ndak satuju. Dincin, Bak, ah. Incin tu tanyo ka abak nyo tu. Yo, Incin nan ka mamakai, lai ka satuju Incin jo inyo tu idak je tu. Incin lai, Bak. Jadi keadaan kami keko nyo, bakamar idak, rumah dak ado, tanah lai gadang, cuman rumah dak ado. Jadi yo, kami bisa manarimo si Incin apo adonyo. Bak, bisa bana manarimo Incin apo adonyo, Bak. Iyolah, den pikia lah agak 2 ari ko lo deh. Ha, beko den agiah kaba se malalui si Incin beko. Ado, Bak. Nah, iyo malah. Dia misi dia pulang lo, Bak, ah. Yolah, elok-elok se di jalan, eh. Ha, di lah, Bak. Pulang lo, Bak, ah. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, baa lah caronyo, Cin. Kok balaki kau beko rumah wak pi model iko nyo. Kok tanah lai ado. Amak kau dak lo ado lai, Cin. Tu lah siap kau untuak balaki. Baa caronyo, kok balaki di ma minantu den kalan tu? Atau lai ado urang ka manjua mambali rumah, kok den jua rumah. Lai ka lamuah jo urang ka mambali rumah buruak model iko. Atau lai ado kawan kau ndak? Tanyo-tanyolah urang nan ka mambali rumah. Den jua rumah jo tanah ko. Ado bali angkau rumah baru beko. Ndak ado kiro-kiro. Beko tanyo-tanyo kawan Cin, Bak. Ayo, kau tanyo lah kini lah. Aku agiah kaba Abak dek deh. Jadi, Bak. Iyo. Ado paralu saketek, Pia. Ah, lai paralu ah. Abak nyo ka manjua rumah. Tapi dak ado urang mambali. Ado kawan Pi nak ka mambali rumah? Eh, kok mambali rumah, tanang se lah. Kawan Fi ado nah, beko Fi telepon ko. Tunggu se di rumah. Ah, lai pasti tu? Pasti. Ko telepon se. Yo nah deh. Jadi. Ayo lah, Pi, kasih yo. Ko ambo kawan si Repi, Pak. Iyo. Ado manjua rumah ko. Iyo, rencana den iyo ka manjua rumah jo tanah. Bara laweh, Pak? 800 kali 600 meter. Laweh kini. Cuma rumah kecil rumah. Iyo, cimek ah, namo rumah yo je tu dak ado rumah, dak ado pitih ya. Lokasi lah strategis. Bara ka malapeh, Pak? Jadi malapehnyo agak sapo lah, agak 100 juta lah kecek den. Nyo. 30 kau den, Pak, lah. Ketek bana ko, labiah dari saparo. Saya agak 40 agak dah. 40 jan anak bini den ka makan. 30 dah pitih. 20 juta dari 100 juta. Awak dak pitihnyo agak murah situ lah. Baa, Cin? Jua lah, Pak. Eh, dak baa, 30 juta, dak rugi nah awak raso. Ini, Pak, ado tu dah sasak lah. Nah, jadilah 30 juta malah. Tapaso abak jua rumah mah, Cin. Nan pantiang Cin bisa baralek dapek rumah, Cin. Ha, kok lah balaki Cin beko, alah sanang ati abak. Ha, kok lah Cin bao abak ka rumah Cin, pailah abak. Kok dak amuah Cin mambaok abak beko, ha, abak carilah di ma abak ka tingga. Tu lai Cin baok abaknyo. Tapi abak manggadang Cin tu ka ditingga lah abak. Yo ma tau cak tu, banyak urang nan cak tu. Lah balaki nyo dak takana apak mande dek nyo. Ah, mudah-mudahan Cin dak cak tu. Nan pantiang dek bagi kami, amak kau dak ado lai. Jadi kalau nyampang kau balaki beko, kalau kau bawa abak, abak pai. Kalau kau tingga abak, abak dek lah mancari di ma abak ka tingga. Lai abak lai dak tingga. Ayo malah. Ah, kini den ka sumbayang lai, wakatu lah nak tibo. Sadiah. Kama kau ko? Den pai mancari rumah, ha. Di ma parumahan nan rancak siko kah? Di muko SMA 2 tu, ah, punyo kakak den. Rancak bana nah. Namonyo Melvi. Namo kantuinyo kantor pamasaran Arusuka Graha Investa tu, ah. Rancak lah. Eh, rancak. Cubo lah beko awak caliak. Ado yang bisa dibantu, adiak-adiak? Kami ka mancari rumah, Bu. Oh, rumah. Iko ko kan namonyo Arusuka Graha Investa. Jadi, perumahan yang cocok bana untuk yang ingin suasananyo yang lebih nyaman, aman. Karano awak kan nampak di adiak-adiak nak, view-nyo pegunungan, jadi untuk istirahat cocok bana di siko. Nah, kalau untuk rumah, ado tipe 36 jo tipe 45. Ah, kalau tipe 36 ko, yang cat-cat oren samo kuniang nampak di adiak tadi. Nah, kalau tipe 45 yang abu-abu. Nah, rencana yang nan ma adiak-adiak nio? Awak caliak se lah, Dak. Caliak se. Ah, cak tanyo bana ka abak dulu. Nah, tu baa ka baa cak urang tuo di apoan nak dilibatkan gitu. Nah, cubolah telepon dulu. Suruah abak kamari. Jadi, baa, Cin? Baco siko, baa. Jadi, iko, Mak, anak Amak, si Cincin, jo mamanyo ka siko. Mananyo-nanyo rumah. Iyo. Den nampak ketek-ketek anak buliah ado rumah tu, Bu? Eh, banyak balakang, Pak. Alah 35 unit nan tabangun. Jadi bara? 30 lah. Kalau 30 lah, itu bisa untuk tipe yang 36. Itu nah warna cat-cat oranye apo tu tipe 26 lah. Tapi dia caliak dah. Nah, beko caliak. Ah, beko caliak. Nah, tu dia. Wah, merek siko. Ah, syaratnyo banyak lo syaratnyo, Bu. Oh, syaratnyo indak. Oh, nan ado di apak sini, sia nan maju bini apak tu, ateh namo anak apak? Namo anak lain lah. Caliak rumah lain, Pak. Ka balakang, Pak. Nah, buliah Pak liek rumahnyo, Pak. Ko tipe 45. Ko 45, awal rumah, contoh, tu yang 45. Hah? Ah, yang cat abu-abu putiah tu 45, yang orange samo kuning itu 36. Rancak-rancak yo, Bu. Rancak-rancak. Kalau di Solok dan kota kabupaten, insya Allah lah. Koko lah perumahan tahap kesembilan, Pak. Oh, sembilan, Pak. Ah, tahap Iko nomor sembilan, Pak. Ah, ko contoh rumahnyo, Pak. Koko permintaan konsumen harusnyo kan warna kuning, oranye, jadi minta putiah. Yo, rancak lah, Bu. Itu rancak lah sabalah kiri ni. Tu. Sini lah, Pak. Mana, Pak? Di ma tagak di ko, Cin? Rancak, Pak. Iko se. Iko se tagak di ko. Yo. Ko tipe bara tadi ko, Bu? 36. 36. Dah cukuik pitih apak, Dia dapek pitih, Pak. Nah. Ah, iko tagak ko, iko se lah. Iko se, Pak. Dia naik tagak di iko, ah. Ni, yo rancak-rancak. Tu di ma ka lalok ko, Cin? Kamarnyo duo, Pak. Ni duo kamar. Oh. Aduh. Kan bisa caliak ka dalam, Pak? Lai, itu ado kunci tu. Nama? Tu se lah. Lai, ha. Kebetulan kunci dak doh, yang kunci tu, yang itu se dak apo deh. Eh, ko se lah jadi. Pe bara, Bu? Rancak. Ko 36 lah, Pak. Ko sedang dibangun. Sedang dibangun. Boleh lah, Pak, caliak ka dalam. Boleh, boleh. Ya. Itu kebetulan sedang dikembangkan dapur. Kamar duo, Pak. Duo, eh? Ha. Ayo lah. Pancing tagak kau, Cin. Baik. Mako tipe bara tadi, Bu? Ko 36, Pak. Mano 45 ado, lah? 45 ado, tapi sebelah. Ah, iya, iya. Dulu lah, Bu. Nah, ko yang 45, Pak. Ah. Nah, 45. Ni rancak, Pak. Singgah, tagak singgah. Iyo. Dia tagak lah. Dia caliak lah tu. Nah, silakan masuk. Oh, deh, ko rancak bana rumah. Kamar duo. Oh, kamar, eh. Ko dapurnyo, Pak. Ko dapur, eh. Nah, ko dapur. Dapur. Tu kamar mandi. Pak, caliak lah kamar mandi. Iyo lah, nampak dari siko. Ndak catu doh, Bu. Iko sajo rajin. Bara tadi ko, Bu? Kalau iko beda, Pak. Ko tipe 45, DP-nyo 50 juta. Bara DP? Eh, badoh, dak 30 dah. Yang 30 yang tadi, Pak. Ah, jadi, Cin. Ko 50 DP 30 nyo. Batua doh. Cin, ma taragak? Taragak tu, ko taragak. Biaso lah, Bu. Ko nan cari tambahnyo. Ditransfer sajo 30 tu bisa. Eh, bisa, Pak. Tapi, ya, secepatnya, Pak, lunasi. Jadi, ya. Dilunasi dulu. Nah, apo lo, Pak? Bilo, Pak, transfer DP-nyo? Udah, beko malam, udah, bisuak pagi. Disuruah si Cincin beko deh. Tapi kamu di PWPP lamo deh. NPWP. Nah, urus dulu. Fotokopi KTP suami istri. Oleh, den KTP den lai ado. Sudah mau selesai ya? Hah? Nada. Tak isi. Tak isi. Selesai dah. Jadi syaratnyo fotokopi KTP suami istri. Ondeh bakal, Bu. Nah, caro, Pak. Den KTP den sia ado den. Den di dalam. Ah, jadi kok den ndak karajo, baa caro tu? Oh, kok ndak karajo, usaho, Pak, pasti ado lah. Usaho den lah, ini ka ladang, ka sawah karajonyo, Bu. Untuk surat keterangan usaho, beko ado fotokopi. Baa caro Pak ka manguruih MPP? MPP baa ko, Bu?